Je bénis Dieu, Benedico Dio, notre Seigneur et Sauveur, nostro Signore e Salvatore, lui qui a permis à ce que nous puissions nous rencontrer Lui che ha permesso che ci potessimo incontrare en ce jour. in questo giorno. Qu'il soit béni, qu'il soit loué à jamais. Che sia benedetto e lodato per sempre. Je présente mes civilités et ma toute reconnaissance Presento le mie civiltà e riconoscenza à l'ange de l'Église, all'angelo della Chiesa, le pasteur Ghislain Kenge, il pastore Ghislain Kenge, pour cette marque de confiance et de per considération questa fiducia e la considerazione qu'il a adressée ou qu'il a toujours adressée che ha indirizzato o che ha sempre indirizzato à notre modeste personne. alla mia persona modesta. Nous ne sommes pas si importants. Non sono così tanto importante. Merci pasteur. Grazie pastore. Merci à toute l'équipe E pastorale. grazie a tutta la squadra pastorale. Merci à l'évangéliste. Grazie all'evangelista. Merci à tous les hommes de Dieu de l'Église. Grazie a tutti gli uomini di Dio della Chiesa. Et grand merci à Maman Gisèle E un grande grazie anche a Mamma Giselle pour ces dons merveilleux que tu nous as donnés. per questo dono meraviglioso che tu ci hai dato, Le pasteur il Ghislain, pastore Ghislain. c'est ton fils, È tuo figlio? mais pour nous c'est un don. Ma per noi è un dono, amen. Merci pour ces dons que tu nous as E donnés. grazie per questo dono che tu ci hai dato. Que l'Éternel te garde le plus longtemps possible sur la Che terre. l'Eterno ti mantenga il più lontano possibile sulla terra, Pour que tu voies perché tu possa vedere les fruits de tes entrailles il frutto delle tue viscere et comment est-ce que Dieu fera des grandes choses avec tes enfants. e come Dio farà delle grandi cose tramite i tuoi figli. Amen. Et je dis grand merci à l'Église Ringrazio anche la Chiesa pour votre présence. per la vostra presenza. Je pouvais vous saluer tous, Potevo salutarvi tutti? Potrei salutarvi tutti? mais le temps me fait défaut. Ma il tempo è contro di me. Alors je demanderai à celui qui est à ta droite E allora chiedo a colui che è O alla a tua ta gauche destra o o alla devant tua de toi. sinistra o davanti a te de pouvoir te saluer à mon nom. di poterti salutare a nome mio. Salue ton voisin à mon nom. Saluta il tuo vicino per conto mio. Si tu trouves que ton voisin n'est pas gentil, change de voisin. Nous sommes dans Start 26. Siamo in Start 26. Je suis opérateur mécanique des machines-outils. Sono un operatore di macchine utensili. Si tu arrives, par exemple, devant un tour industriel, Se tu arrivi davanti a un torno industriale, le tour il tornio peut être connecté à l'électricité. può essere connesso a una corrente, Mais pour faire partir la machine, ma per far partire il macchinario il y a toujours un bouton. c'è sempre un bottone. Et généralement, ces boutons, c'est en couleur verte. E questo tasto molto spesso è di colore verde. Et beaucoup de machines E molti macchinari sont indiqués en anglais. sono indicati in inglese. Généralement, sur beaucoup de machines, Generalmente, su molti macchinari tu vedrai verras un bouton vert un tasto verde où on écrit Start. in cui c'è scritto Start. Cela veut dire quoi? Ciò cosa significa? Appuie sur ce bouton-là Che se appoggi su quel tasto, et la machine il macchinario va commencer à fonctionner. comincerà a funzionare. C'est-à-dire, même si la machine Vuol est dire belle, che anche se il macchinario è bello, même si la machine est connectée au courant, anche se il macchinario è collegato alla presa di corrente, mais si tu n'appuies pas sur ma Start, se tu non schiacci Start, le tour ne fonctionnera il pas. torno non funzionerà. Quelle révélation Che rivelazione! dans cette église In questa chiesa, en nel 2026. 2026, Tu as été béni. tu sei stato benedetto. Le 31, Il 31 tu dicembre, as été béni. tu sei stato Au benedetto. mois de décembre, Al mese di tu dicembre, es connecté au courant. tu sei connesso alla presa di Mais corrente. cela ne suffit pas. Ma ciò non basta. Mais nous sommes venus Siamo venuti pendant ces 10 jours durante questi 10 pour giorni appuyer sur per Start, poter schiacciare Start, pour permettre à la machine que per tu es permettere al macchinario che tu sei de pouvoir fonctionner. di poter funzionare. Je croyais que quelqu'un devait dire Amen. Credevo che qualcuno avrebbe detto amen.
C'est que ce que nous sommes en train de faire pendant ces 10 Vuol jours, dire che ciò che stiamo facendo in questi 10 nous giorni, sommes en train d'activer noi stiamo attivando une machine qui doit rouler. un macchinario che deve funzionare. Écoutez bien aimé, Ascoltate carissimi, la voiture peut être belle, la macchina può essere bella, mais si tu ne démarres pas ça, ma se tu non accendi il motore, la voiture ne partira la pas. macchina non andrà avanti. La voiture restera comme un monument. La macchina resterà come un monumento. Tout le monde passera. Tutti passeranno. Il dira, regarde comme la voiture est belle. Diranno che bella macchina. Mais si tu veux voir comment la voiture roule, Ma se tu vuoi vedere come la macchina tu dois funziona, mettre la clé de contact devi mettere la chiave et tu dois démarrer. devi C'est-à-dire, girare. quand tu mets la clé de contact, Quando tu metti la chiave, tu démarres. accendi la C'est que macchina. tu es en train de dire quoi? Cosa stai dicendo? Start à la voiture. Start alla macchina. À la voiture, vas-y. E macchina Je andiamo. parle et je prophétise Parlo e profetizzo. en qualité d'apôtre Qualità di et de apostolo prophète. e di profeta. Cette année, Quest'anno les choses vont marcher le cose parce que funzioneranno. nous sommes Perché siamo dans Start in 26. Start Nous 26. sommes en train d'activer. Noi stiamo attivando. Je parle à quelqu'un. Parlo a qualcuno. Tout ce qui n'avait pas marché Tutto ciò che non aveva en funzionato 2025. nel 2025. Oh, je parle Parlo comme un apôtre come un apostolo. venu de Da Kingasani. Kingassani io J'ai vengo. reçu l'onction Ho ricevuto l'unzione d'éclairer les di vies. illuminare le Oui, vite. je parle à quelqu'un Parlo a qualcuno. que cette année, Quest'anno ça sera une autre année. sarà un altro anno. Si l'année passée, Se l'anno scorso ta vie était la couverte tua par les vita era ténèbres, coperta dalle mais tenebre, l'année qui ma suit quest'anno sera une autre année. è un altro anno. Parce que nous sommes en train de commencer Perché stiamo iniziando avec Start con 26. Start 26. Peu importe le nombre de E sorciers, non importa il numero degli ce stregoni. n'est pas mon Non problème. è il mio problema. Pasteur Ghislain, Pastore Gislaine, pendant que j'étais en train de prier ici, mentre stavo pregando qui, Dieu me dit, Dio mi ha detto il y a un groupe de gens, che c'è un gruppo di persone, pas de l'extérieur, non dell'esterno, mais de cette ma di église, questa chiesa, qui sont en train de faire des réunions che nocturnes. stanno facendo delle riunioni Ce notturne sont eux qui bloquent e sono loro che stanno bloccando l'évolution de l'église. l'evoluzione della chiesa. Mais je parle comme Ma io apôtre. parlo come apostolo. Je parle comme apôtre. Parlo come apostolo. Dieu m'a dit, Dio mi ha detto beaucoup de gens vont tomber. molte persone cadranno, Beaucoup vont mourir. molte moriranno. Tu verras déjà tomber E malade. tu vedrai delle persone Dans ammalarsi cette église. in questa chiesa. Je fais un E avertissement. io avverto Étant qu'apôtre in quanto apostolo à tout celui qui combat ce a travail. tutti coloro che combattono questo lavoro. Si tu combats ce travail, Se tu combatti questo lavoro, je te conseille io ti consiglio de laisser. di lasciare. Parce que Dieu m'a dit Perché Dio mi ha detto que les têtes vont che tomber. le teste cadranno. Et vous E reconnaîtrez voi que riconoscerete je suis un apôtre et un che io prophète. sono un apostolo e un profeta. Parce que moi, je ne parle pas pour Perché parler. io non parlo a vanvera. Quand je parle, Quando io parlo c'est que je vois. è perché vedo. Quand je parle, Quando parlo c'est que j'entends. è perché sento. C'est comme ça que moi je Ed è fonctionne. così che io funziono. J'ai sacrifié ma Ho jeunesse. sacrificato la mia gioventù. Ça fait 20 ans Sono 20 depuis que anni je suis devenu da pasteur. quando sono pastore. En 2006 Nel que 2006 j'ai été établi io sono stato stabilito pasteur. pastore. J'étais jeune Ed ero giovane. et jusqu'aujourd'hui, Fino ad oggi je suis dans ce travail. sono in questo lavoro. Bien aimé, je ne fais pas l'œuvre de Dieu, Carissimo, io non faccio l'opera pour di plaire Dio les gens, per far piacere alle mais je persone. fais l'œuvre de Ma Dieu io faccio l'opera di parce Dio qu'il m'a appelé. perché lui mi ha chiamato. Alors je parle. Allora io parlo. Écoute-moi. Ascoltami. Tu verras les têtes tomber. Tu farai cadere le C'est teste. ce que vedrai Dieu le m'a teste dit. cadere, è quello che Dio mi ha C'est detto. ce que Dieu m'a È dit. quello che Dio mi ha Et detto. cela arrivera. E ciò succederà. Ah, donne-moi un bon amen. Dammi un buon amen. Donne-moi un bon amen. Dammi un buon amen. Je déclare Io dichiaro 2026, che 2026 c'est une autre è année. un altro anno. Ah, c'est une autre È année. un altro anno. C'est une autre année. È un altro Est-ce que anno. je peux prêcher? Posso predicare? Désiré, mets-toi debout. Mettiti in piedi, Desiree. Pendant que je suis en train de parler, Mentre io sto parlando, Dieu me dit Dio mi sta que dicendo le travail que tu che fais, il lavoro che tu stai ce n'est facendo pas ton travail. non è il tuo lavoro. Dieu me dit Dio mi sta dicendo qu'il va te bénir che abondamment. ti benedirà abbondantemente. Le travail que tu fais, Il lavoro che tu c'est un fai travail è transitoire. un lavoro di transizione. Mais je te regarde, Ma io ti guardo je vois tes mains e vedo le tue mani remplies d'argent. piene di soldi. Dieu me dit, Dio mi sta dicendo il va te donner che l'argent ti darà i soldi comme personne n'a reçu come dans votre nessuno li ha famille. ricevuti nella vostra famiglia. C'est ce que je È vois. quello che io vedo. Et c'est ce que tu Ed è vivras. ciò che tu vivrai. Accroche-toi à Dieu Attaccati a Dio. et Dieu fera ça E avec Dio toi. lo farà. Donne-moi un bon Dammi amen. un buon amen. Donne-moi un bon Dammi un amen. buon amen. Donne-moi un bon amen. Dammi un buon amen. Je vais prophétiser sur les frères Voglio profetizzare sul fratello qui a porté les jeans. che ha la giacca in jeans. Frère, Fratello. le frère qui est en jeans, ou lui, Il lui. fratello che ha la giacca jeans. Dieu me dit ceci. Dio mi sta dicendo questo. Ne te pose pas beaucoup de questions Non farti tante domande sur ta vie. sulla tua vita. Ne te demande
demande pas, E non chiederti, est-ce que moi un jour, ma io un giorno ma vie la mia vita changera? cambierà? Dieu a dit, ne te pose pas ces questions-là. Dio ha detto non porti queste domande. Parce que tu vois la vie est bloquée. Perché tu vedi che la vita è come se fosse bloccata. C'est comme s'il y a les ténèbres devant, les ténèbres È derrière. come se ci fossero le tenebre Des davanti fois tu te di dis, te. pourquoi j'étais venu ici? E forse ti chiedi perché io sono venuto qua. Mais Dieu me dit, Ma Dio mi dice il va te faire che Dio ti farà du bien. del bene. Amen. Il te fera du bien. Ti farà del bene. Dieu Amen. me dit qu'il te fera du Dio bien. mi sta dicendo che ti farà del bene. Ne regarde pas tout ce que tu vois. Non guardare ciò che c'è intorno a te. Dieu te bénira. Dio ti benedirà. Amen. Et tu verras sa main. E tu vedrai la sua mano. Est-ce que Amen. tu peux acclamer très Puoi fort pour acclamare Jésus? forte per Gesù. Acclame bien pour Jésus. Carissimo, Écoute, ascolta. est-ce que vous pouvez vous rasseoir? Potete Je accomodarvi. prêche un peu, Voglio predicare on un po'. prophétise un peu, Profetizziamo un po'. on prie un peu, preghiamo anche un vous po'. donnez les offrandes un peu, Poi date anche on le danse offerte un po', peu et balliamo on part anche à la po', maison un e poi peu. andiamo a casa un po'. Jésus est en train de dire à Paul Gesù sta dicendo a Paolo que j'étais établi che io ti ho stabilito comme une lumière. come luce. C'est que Paul n'est pas devenu lumière par sa Vuol volonté, dire che Paolo non è diventato luce perché lui stesso lo voleva, mais il a été établi. ma lui è stato stabilito. Si on dit je t'établis, hein, Se qualcuno dice ti stabilisco, c'est-à-dire ça ne dépend pas de ta vuol volonté, dire che ciò non dipende dalla tua volontà, mais cela dépend de la volonté de celui qui t'a établi. ma ciò dipende dalla volontà di colui che ti ha stabilito. Pour être la lumière des nations, Puoi essere la luce delle nazioni, pour que ces derniers puissent apporter le salut. perché quest'ultimo possa portare salvezza. Dieu n'établit pas une personne pour établir. Dio non stabilisce una persona così a caso. S'il établit quelqu'un comme une lumière, Se Dio stabilisce qualcuno come luce, parce qu'il a une mission è perché ha una missione à pouvoir réaliser. da realizzare. Mais Paul est là, Ma Paolo, que Jésus a établi comme la lumière. che Gesù ha stabilito come luce, Au départ, all'inizio n'était pas Paul, non era Paolo, était Saoul. era Saulo. Si vous lisez dans le livre des Actes chapitre 9, Se leggete in Atti capitolo 9, versets 3 à 4, versetto 3 e 4, vous verrez qu'il allait sur le chemin de Damas. voi vedrete che stava andando sul cammino di Damasco Il allait pour persécuter e l'église. andava per perseguitare la Chiesa. Mais sur le chemin de Ma Damas, sul cammino per Damasco il va rencontrer Jésus-Christ. incontrerà Gesù Cristo. Mais Christ va apparaître Ma à Cristo Paul apparirà a Paolo sous forme de quoi? sotto forma di cosa? Sous forme de la lumière. Di luce. Et on dit la lumière Dice che la luce a frappé Paul. ha colpito Paolo. Paul qui était sur le cheval, Paolo che era sopra un cavallo il est tombé par terre. è caduto in terra. C'est que Paul ne peut pas devenir la lumière Vuol dire che Paolo non può diventare luce si la lumière ne le frappe pas encore. se non è stato colpito dalla luce. C'est que Paul ne peut pas confesser la lumière, Vuol dire che Paolo non può confessare ne la peut luce. pas rayonner la lumière Non può far brillare la luce si lui-même n'a pas rencontré la vraie lumière. se lui stesso non ha incontrato la vera luce. Et quand la vraie lumière te rencontre, E quando la vera luce ti incontra, la première des choses, la prima delle cose, tu deviens aveugle. tu diventi cieco. Parce que Paul, Perché Paolo, quand il a rencontré la lumière, quando ha incontrato la luce, il est devenu aveugle. è diventato cieco. Et il est tombé par terre. È caduto per terra. Lui qui était sur le cheval, Lui che era su un cavallo, il s'est retrouvé par si terre. è trovato per terra. Cela veut dire Ciò quoi? cosa significa? Si Jésus-Christ te rencontre, Che se Gesù Cristo ti incontra, la première des la choses, prima delle cose, il doit te briser. ti deve spezzare. On ne reconnaît pas un enfant de Dieu Non
Si riconosce un figlio di Dio par ses dons. per i suoi doni, On reconnaît un enfant de Dieu si riconosce un figlio di Dio par le brisement qu'il a reçu du Seigneur. per il fatto che sia stato spezzato dal Signore. La beauté d'un chrétien, La bellezza di un cristiano ce n'est pas dans la multiplication des versets bibliques, non è nella moltiplicazione di versetti biblici. mais la beauté d'un La chrétien, bellezza di un cristiano c'est dans le brisement qu'il a reçu de la part de è Jésus. il fatto che è stato spezzato da Gesù. Est-ce que je peux prêcher? Posso predicare? Ah, Amen. dis-moi, apôtre, prêche. Sì, apostolo, Ah, tu predica. ne dis pas, je vais laisser le micro. Se Hein. non lo dici io lascio il microfono. Allez, dis-moi que je prêche, non? Dimmi, apostolo, Soyez predica. gentil envers moi. Sei gentile con me. Tu es fâché? Sei arrabbiato? Demande à ton voisin, tu es fâché? Chi del tuo vicino sei arrabbiato? Qu'est-ce qu'il t'a fait? Cosa ti ha fatto? Allez, dis-moi, prêche. Dimmi, predica. La beauté d'un La chrétien bellezza di un cristiano dépend dipende du brisement qu'il a reçu de la part de dal fatto Jésus. che sia stato spezzato da Gesù. Si vous lisez Cantique des Cantiques, Se voi leggete Cantico dei Cantici, chapitre 1er, primo capitolo, versets 5 à 6, versetto 5 e 6, il y a une jeune fille c'è una giovane ragazza qu'on appelle la si Sunamite. chiama la Sunamita. La Sunamite est en train de parler aux filles de Jérusalem. Stava parlando ai figli di Gerusalemme. Il dit, filles de Jérusalem, Dice, ragazze di Gerusalemme, je suis belle, io sono bella, mais je suis noire. ma sono scura. Pourquoi je suis noire? Perché io sono scura? Parce que le soleil m'a Perché obscurci. il sole mi ha fatto abbronzare. C'est que la Sunamite Vuol dire che la donna Sunamita dit, elle est belle. è bella. Elle est belle pourquoi? Ed è bella perché? Parce qu'elle est noire. Perché è scura. Elle est noire pourquoi? Perché è scura? Parce que le soleil l'a Perché frappée. il sole l'ha colpita. Parce que la lumière l'a frappée. Perché la luce l'ha colpita. Parce que la lumière l'a brisée. Perché la luce l'ha spezzata. Une église qui n'a pas de fidèles brisés, c'est une église à problème. Che non ha fedeli che hanno ricevuto lo spezzamento, è una chiesa di problemi. Je ne veux pas retourner sur ce que Pasteur Jean avait dit Non hier. voglio ritornare su ciò che il pastore ci ha detto ieri, Parce que le plus grand problème de nos églises, perché il più grande problema delle nostre chiese ce n'est pas d'abord les gens de l'extérieur. non è prima di tutto la gente che è al di fuori, C'est d'abord nous-mêmes. è noi stessi. Parce que nous sommes une assemblée de gens qui ne sont pas brisés. Perché siamo Papa. un'assemblea di persone che non hanno ricevuto lo spezzamento. Des choses que le pasteur prêchait hier là, Le cose che il pastore predicava ieri ce n'est pas du mensonge. non sono menzogne. C'est la réalité de nos églises, de È nos la assemblées. realtà delle nostre chiese e delle nostre assemblee. Et vous serez les premiers à dire, Église, c'est quoi la raté? E sarete i primi a dire la nostra chiesa non va avanti. Mais nous-mêmes, nous sommes les premiers à combattre nos Ma églises. noi siamo i primi a combattere le nostre chiese. Si les églises à Mondovi ne prospèrent pas, Se le chiese a Mondovì non prosperano, ce n'est pas d'abord le problème des païens, non è prima di tutto il problema dei pagani, c'est le problème des gens de ma il l'église. problema delle persone che stanno nelle Entre chiese. nous, Tra di noi, tra entre di noi, fidèles, tra entre fedeli, pasteurs. tra pastori. C'est entre nous le È problème. tra di noi il problema. Amen. Didier Kungang, ngai na otambola dans la voiture, Io stavo girando in macchina na frère église. con un fratello della chiesa Na oki frère monsieur église à Bengi. e ho sentito un altro fratello della chiesa che mi ha chiamato. Non, il a appelé le frère qui me No, connaît. ha chiamato il fratello che io stavo accompagnando in macchina. Alors, comme le frère avait mis le Google Maps, Come il fratello aveva messo Google Maps, il a mis viva voce. ha messo viva voce per rispondere alla chiamata. Les frères de mon église. Il fratello della mia Je ne parle pas de chiesa. l'église et de l'Afrique, ici à Non parlo Mondovi, della chiesa di ici en Africa, Italie. parlo della chiesa qui in Italia. Les frères de mon Il église, fratello della mia papa, chiesa abandi kotonga ha ngai, iniziato a prendermi in abandi giro. kosokola Ha ngai, iniziato a prendermi aniki in nga na giro. linuka, Ha insultato e a lavarmi con la anguluti spugna, ngai, mi ha grattato, atomboli ngai, mi ha alzato abambi e ngai, mi ha buttato azwi su per savon, terra, ha preso il anguluti nga sapone poso. e ha cominciato a Et le strofinarmi la frère pelle. conduisait, E il fratello stava guidando il me. Attends, nga sikobo. e mi guardava così. Moi j'entendais tout. E io ho ascoltato Mais ne me tutto. fais attention avec le téléphone. Stai Hein. attento col telefono, carissimo. Et j'arrive le dimanche à E l'église, arrivo domenica in chiesa, le même frère, lo stesso après fratello, qu'il, dopo il culto, il vient, papa. viene papà, Même si le frère vient d'abord. Toi, vieni.
Toi, je dois te régler. Il y a Io d'autres choses, il devo faut, sistemare una cosa con il y a d'autres choses, il te. faut régler ça. Ci sono delle cose che D'ailleurs, vanno moi, sistemate je suis subito. pas un pasteur, je suis un apôtre. Io non sono un pastore, Je pastore, n'ai io sono pas ces cœurs là. apostolo. Moi, je suis un apôtre, je dois Io te non ho régler. quel cuore lì, io sono un apostolo e devo regolare le cose. Je l'appelle. Io lo chiamo, Je dis, frère, io tuo fratello. toi, moi, je suis ton ami. Io sono amico tuo. Mais amko nanga È più grande di me. Taso kangi mutu na mbeba. Se tu cogli qualcuno che ha sbagliato, Je lui ai dit, moi, je suis ton ho ami. detto, io sono tuo amico. Moi, je suis ton pasteur. Io sono il tuo pastore. Est-ce que moi, je blague avec toi? Io scherzo con te? Depuis quel jour, toi, tu commences à parler de moi comme ça? Da che giorno tu cominci a parlare male di Il a me voulu così? nier. J'ai dit, tu Ha veux voluto que rinnegare. je te présente tout l'enregistrement. Io vuoi che ti presento tutte le registrazioni che io Parce ho? que lui, il croyait que c'est le frère là qui m'avait dit. Perché Ok, lui moi-même, pensava j'avais écouté de mes oreilles. Che il fratello mi avesse detto, quando invece io stesso ho sentito con le mie Je lui ai orecchie. dit, avant d'arriver chez moi, Gli ho detto, prima di arrivare a casa mia, otongaki mutu tel, tel, hai tel, tel. insultato questa Tango questa silisi persona. batu nyonso. E quando hai finito di insultare tutte quelle persone, La dernière personne que tu as touché, c'est qui? l'ultima persona che hai insultato chi era? C'est ton pasteur. Il tuo pastore. Hier, j'enseignais. Kisoka bienvenue est là. Ieri io stavo dando gli insegnamenti, fratello Bienvenu è qua, Aux serviteurs à l'église. ai servitori in chiesa. J'ai dit, Ho detto loro si j'attrape che se io prendo que un enfant qui sert dans mon o église, sento un figlio che serve nella mia chiesa il critique un homme de Dieu, criticare un uomo di Dio, même si c'est un prêtre de l'église anche catholique, se è un prete della chiesa cattolica, il ne servira plus. non servirà più. Parce que c'est lui qui critique le pasteur des autres. Perché colui che critica il pastore degli altri, S'il termine le pasteur des autres, finisce di criticare le il dernier, ça pastore serait degli altri, qui? l'ultimo chi sarà? Il suo pastore. Alors moi, je me protège. Allora io mi proteggo, Je leur interdis déjà. gli vieto. Mais ce sont des trucs, on ne peut pas parler ça à l'église. Ma ci sono delle cose di cui non si può parlare. Parce que celui qui est brisé Perché colui che è spezzato ne peut plus avoir ces trucs-là. non può più fare questo genere di cose normalmente. On ne peut pas parler de ces choses à l'église. Si dovrebbe parlare di C'est queste pour cose les qui nouveaux venus. sono per gli nuovi Tu as été arrivati. baptisé depuis 2010, Tu sei stato baptisé battezzato en nel 2020, 2020, battezzato nel baptisé en 2020, 2008, battezzato nel jusqu'à 2008, aujourd'hui. fino ad oggi. Toujours les petits trucs. Sempre le piccole cose. Mon pasteur me dit Il toujours, mio pastore mi dice sempre: Dala, soko sumuka, se tu pecchi, salaka masumu ba pasteur. fai il peccato di pastore. Iba suma pasteur zalandeni. Qual è il peccato di pastore? Mutu Una persona akendaka sali kopa drogue, è andato, ha venduto la droga yopo yebi, e tu anche lo sai ayeli yo dim, e ti porta la decima olie yango. e tu la spendi anche. Umoni masumu ba pasteur ndenge zala. Vedi i peccati dei pastori come sono? Mais ce ne sont pas des petits trucs là. Ma non sono quelle piccole On te cose retrouve, in cui mon ti frère, ma ritrovi. soeur. Fratello, sorella, Sortons de ces choses-là. usciamo da questo genere di cose. Parce qu'on ne portera pas la lumière Perché non porteremo la si la lumière ne nous a pas brûlé. se la luce non c'è illuminato. Ah, je croyais que tu devais dire Amen. Pensavo che avresti Bon, detto rapidement, amen. je vais prêcher Voglio predicare rapidamente. pendant 20 minutes. Maintenant, je 20 commence minuti. la prédication. Adesso comincio la predica. Alors, je parle sur les 4 lois, Io parlo sulle 4 leggi, les 4 principes importants de la lumière. i 4 principi importanti della luce. J'aimerais que nous lisons, Vorrei che potessimo leggere qu'on nous lise Marc, Marco, che ci leggano Marco, chapitre 5. capitolo 5. Leggo nel nome onnipotente di Gesù, Marco Amen. 5, dal 25 al 29. Una donna che aveva perdite di sangue da 12 anni e che molto aveva sofferto da molti medici e aveva speso tutto ciò che possedeva senza nessun giovamento, anzi era piuttosto peggiorata. Avendo udito parlare di Gesù, venne dietro tra la folla e gli toccò la veste perché diceva: se riesco a toccare almeno le sue vesti, sarò salvata. 29. In quell'istante la sua emorragia ristagnò ed ella sentì nel suo corpo di essere guarita da quella malattia. Merci. Je vais parler d'une femme Voglio parlare di una donna qui s'est trouvée dans les ténèbres. che si trovava nelle tenebre. Parce que, pourquoi Dieu Perché Dio doit établir Paul? deve
deve stabilire Paolo. J'enlève Paul, mais je mets ton nom. Tolgo Paolo e metto il tuo nome. Pourquoi Dieu doit t'établir comme une lumière? Perché Dio deve stabilire te come luce? C'est que quelque part, Vuol dire che da qualche parte il y a quoi? ci sono cosa? Il y a les ténèbres. Le tenebre. Parce que là où il n'y a pas de ténèbres, Perché lì dove non ci sono tenebre, il n'y a pas besoin de lumière. non c'è bisogno di luce. Pour connaître l'importance de la lumière, Per conoscere l'importanza della luce, il faut d'abord commencer par vivre les ténèbres. bisogna innanzitutto vivere le tenebre. Raison pour laquelle, Ragione per cui même Dieu pour créer, anche Dio per poter creare il commençait d'abord par le soir, ha cominciato con la sera, il y a un soir dice ci fu una sera, et il y a un matin. ci fu un mattino. C'est que d'abord c'est les ténèbres Prima ci sono le tenebre, et puis c'est la lumière. poi c'è la luce. Parce que celui qui a connu les ténèbres Perché colui che ha conosciuto le tenebre reconnaîtra l'importance de la lumière. riconoscerà l'importanza della luce. Dieu travaille comme ça. Dio lavora così. Il commence toujours par les ténèbres Comincia sempre dalle tenebre pour terminer par quoi? per finire con cosa? Je déclare, E dichiaro si ta vie che se la tua avait vita commencé è iniziata par des problèmes, con dei problemi, si dans votre se famille nella vostra famiglia vous avez des problèmes, voi avete dei ce problemi, n'est pas grave. non è grave, C'est parce que Dieu, perché Dio c'est la lumière. è la luce. Et la La lumière luce vient toujours après viene quoi? sempre dopo cosa? Après les ténèbres. Tenebre. Amen. Je peux dire ça. Vous savez, dans la fête de Cana, Alla festa di Cana, les gens étaient étonnés. le persone erano stupite. Ils ont dit, qui est celui-ci? E hanno detto, ma chi è questo qua? Il commence d'abord par les mauvais vins. Che comincia col vino cattivo Et à la fin, e alla fine il nous donne quoi? ci dà cosa? Les bons vins. Il vino buono. Et jusqu'aujourd'hui, E fino ad oggi, dans la Bible, nella Bibbia, on n'a jamais donné le nom du propriétaire de la non fête. ci hanno mai detto chi è il proprietario della festa. Mais pasteur, moi j'étais là. Il pastore, io c'ero. Et je connais. E io so Le propriétaire de la fête, che la persona c'était che crea la lui-même festa l'homme qui avait changé l'eau en vin. era la stessa persona che ha cambiato l'acqua Parce in qu'il vino. change de forme. Perché lui cambia forma. Jésus peut être le soleil, Gesù può essere sole, il peut devenir può l'agneau, diventare l'agnello, il peut devenir l'étoile, può diventare la il peut stella, devenir le fils de può l'homme. diventare il figlio C'est-à-dire dell'uomo. lui-même, hein, Lui stesso c'est le propriétaire de la è il fête. proprietario della festa. Lui-même, Lui hein, stesso il change l'eau en vin. cambia l'acqua in vino. Parce que les gens ont dit, Perché le persone hanno qui est detto, celui-ci chi è quest'uomo qui peut commencer che può iniziare par les mauvais vins le cose brutte pour terminer per finire par les bons vins? con il vino buono? Oh, je déclare, Dichiaro si ta vie a mal che se commencé, la tua vita è iniziata ce male n'est pas un non problème. è un problema. Moi, je suis né Io sono nato dans une famille in una pauvre. famiglia povera. Je suis né Io sono nato dans une famille in compliquée. una famiglia Ce n'est pas complicata. un problème. Ma non è un problema. Mais le problème, Il problema c'est la famille que moi je suis en train de è bâtir. la famiglia che io sto costruendo. Ce n'est pas la famille d'où moi je Non è la viens. famiglia da dove io provengo. Là où je viens, Lì da dove io vengo. ce n'est pas le problème. Non è un problema. Mais le problème, Ma il problema c'est là où lì je suis en train de dove partir. io sto andando. Parce que mon Dieu Perché il mio Dio commence toujours comincia sempre par les mauvais vins dal cattivo vino pour terminer per andare poi par les bons vins. con il vino buono. Il commence toujours Comincia sempre par les ténèbres le tenebre pour terminer per poi finire par la lumière. per la luce. Et cette femme-là E questa donna était dans les ténèbres. era nelle tenebre Parce que la maladie perché la malattia était comme les ténèbres. era come se fosse le tenebre. Et on nous a dit E ci hanno letto que cette femme-là che questa donna avait tout dépensé, aveva speso tout ce qu'elle avait tutto ciò che lei aveva pour sa maladie. per la sua malattia, Mais il n'y avait pas de guérison. ma non c'era guarigione. Et à chaque fois qu'elle entendait, E ogni volta che lei sentiva, la Bible dit, à chaque fois qu'elle entendait la Bibbia dice che ogni volta che lei sentiva qu'il y avait un médecin quelque part, che c'era un medico da qualche un parte, gynécologue quelque part, un ginecologo da qualche elle allait faire quoi? parte, lei andava Pour se a consulter. farsi visitare. Et à la fin, E alla fine poi elle n'avait pas de non résultat. aveva nessun risultato positivo. Premier élément Il primo elemento pour avoir la per lumière, avere la luce, la première loi la prima legge pour être la lumière, per essere luce, c'est la loi de è l'information. la legge dell'informazione. Amen. Cette femme-là Questa donna était informée. era
era stata informata de tous les médecins. di tutti i medici. Mais malheureusement, Ma purtroppo les informations qu'elle avait, le informazioni che lei aveva c'était de mauvaises informations. erano delle cattive informazioni. Bien-aimé, Carissimi, entoure-toi des gens qui t'amènent de bonnes informations, intorno a te devi avere persone che ti portano delle informazioni positive, de bonnes nouvelles. delle buone notizie. Pas les gens qui te disent seulement, on t'a critiqué, Non delle persone che on a dicono, parlé à mal hanno de parlato toi, male di te, on a fait ti ça. hanno Non, non, criticato, hanno non. fatto così. No, Non, non, mes oreilles no, le mie orecchie n'ont pas besoin de ça. non hanno bisogno di J'ai queste besoin cose. de gens qui Io m'encouragent. ho bisogno di persone Ah. che mi incoraggiano, sì. Ah, moi j'aime ça. A me piace. Quand je prêche, Quando on me dit, predico, apôtre, tu prêches dicono, bien. "Apostolo, tu J'aime predichi écouter bene." ça. A me piace sentire. Ça me permet encore E mi permette de ancora sonder les Écritures di pour scavare prêcher le encore, scritture encore, encore, e encore. predicare ancora. Amen. Des fois, on a seulement des gens qui nous donnent des mauvaises informations. A volte abbiamo persone che ci portano solo cattive notizie On n'a pas besoin de ça. e non ne abbiamo bisogno. Écoutez bien aimé, Ascoltate carissimi, l'information dans la vie d'une personne l'informazione della vita di una persona élargit l'espace allarga gli spazi de la vie d'une personne. della vita di una persona. Amen. Tu ne peux pas être supérieur à quelqu'un Tu non puoi essere superiore a qualcuno si tu n'as pas les informations plus que lui. se non hai più informazioni di lui. Plus que lui. Più di lui. Vous savez pourquoi Sapete perché? le président de la République, beaucoup de présidents, Il presidente della Repubblica, o tanti presidenti della Repubblica, sont les hommes les plus importants sono uomini più importanti? parce que ce sont des hommes les plus informés de la nation. Perché sono gli uomini più informati della nazione. Ils ont les renseignements de tout. Sanno tutto. À Mondovi, A Mondovì. pourquoi le maire de Mondovi Perché il sindaco di Mondovì est la personne la plus importante? è la persona più importante? Parce qu'il a plus d'informations de Mondovi que nous tous. Perché è la persona che ha più informazioni di Mondovì riguardo a tutti noi. Bien-aimé, Carissimi, si tu n'as pas des informations, se tu non hai delle informazioni, tu ne deviendras pas supérieur à une personne. tu non diventerai superiore a un'altra persona. Évangéliste Johnny, écoute-moi. Evangelista Gianni, ascoltami. Si tu veux bien réaliser le ministère Se tu vuoi dans l'église, realizzare bene il ministero nella sois le Chiesa, ministre sii il ministro qui a plus d'informations che ha più que l'église. informazioni della Chiesa. Bon, moi, Gisèle, moi, tant que je suis comme ça, Ma Gisele, io come sono si qua? je donne le micro à mes enfants, Se do il microfono ai miei figli na sentir batei ma e casse, sento che predicano bene, moi, j'entre encore en io prière. entro ancora in preghiera. J'étudie encore la Bible. Studio ancora di più la Bibbia. Parce que je dois être l'homme qui a plus d'informations que les Kabango. Io devo essere la persona che ha più informazioni di tutti loro. Je vais vous donner un secret. Vi darò un segreto. Vous savez pourquoi Jésus est mort? Sapete perché Gesù è morto? Pourquoi Jésus est mort? Sapete perché Gesù è morto? Parce que ses disciples Perché i suoi discepoli avaient atteint le même niveau. avevano raggiunto lo stesso livello. Ils avaient atteint le même niveau des informations Avevano que Jésus. raggiunto lo stesso livello di informazioni che Gesù aveva. Non ci credete? Ah bon dimanche. Ci crederete adesso. Jésus est mort Gesù è morto parce que ses disciples étaient arrivés au même niveau que lui. Jésus est mort Gesù è morto parce que perché les disciples i discepoli avaient atteint le niveau des informations comme lui. avevano raggiunto lo stesso suo livello di informazioni. Quand les gens ont le même niveau des informations que toi, ils vont te tuer. Quando le persone hanno lo tuo stesso livello di informazioni, Ils vont ti te uccideranno, neutraliser. ti neutralizzeranno. C'est pas moi qui le dis. Non sono io che lo dico. Jésus lui-même a dit, Gesù lui stesso ha detto tout ce que le Père m'a donné, che tutto ciò che il Padre mi ha dato, je vous ai donné. io ve lo do. C'est que les disciples Vuol dire che i discepoli avaient atteint le niveau de connaissance avevano raggiunto il livello di conoscenza chi? come chi? comme Jésus. Come Gesù. Alors Jésus Allora Gesù n'avait plus droit non aveva più diritto d'exister. di resistere. Si tu veux exister dans ce Se tu monde, vuoi esistere in questo mondo, sois supérieur à l'information. devi essere superiore a livello di informazioni.
Si tu veux être supérieur dans ta Se génération, tu vuoi essere superiore nella tua generazione, sois la personne la plus informée. devi essere la persona più informata. Si tu veux être Se tu vuoi essere supérieur dans un domaine ou un autre, superiore in un campo o in un altro, sois supérieur en information. devi essere superiore a livello di informazioni. Sur le plan spirituel, Dal punto di vista spirituale, il y a 3 degrés de l'information. ci sono 3 gradi di informazione. 1, 1. c'est la révélation. La rivelazione. On reçoit les informations par révélation. Si riceve informazione attraverso rivelazione. 2, 2. par connaissance. Conoscenza. Et 3, E terzo, par connexion. per connessione. Si tu veux avoir des informations dans le domaine Se spirituel, tu vuoi avere delle informazioni dal punto di vista spirituale, tu dois naviguer dans ces 3 dimensions ou 3 degrés. tu devi navigare in queste 3 dimensioni o questi 3 gradi. Papa, pourquoi Pierre est devenu le numéro 1 de leur église? Papà, perché Pietro è diventato il numero 1 della loro chiesa? Ce n'était pas le plus aimé de Jésus. Non era il preferito di Gesù. Mais quand Jésus a posé la Ma question, quando Gesù ha posto la domanda, qu'est-ce que les gens disent de moi? cosa le persone dicono di Tous ont me? répondu. Tutti hanno risposto. Et il a dit à Pierre, il a dit aux autres, Ha detto agli altri, à tout le monde, a tutti. et vous, E voi? que dites-vous que je suis? Chi dite che io sia? Et personne n'a parlé. E nessuno ha detto Pierre niente. s'est levé. Ma Pietro si Il è a dit, alzato. tu es le fils de E Dieu ha très detto, haut. tu sei il figlio del Dio Altissimo. Jésus le regarde. E Gesù l'ha guardato dit, e gli ha Simon, detto, Simone, Fils de Jonas, figlio di Giona, ce que tu as dit, ciò che tu hai detto ce n'est ni le sang, non sono né ni la chair. il sangue né la carne, C'est mon Père. ma è il Padre mio. La révélation que tu viens de La sortir. rivelazione che tu hai detto, Et Jésus regarde Pierre. Gesù guarda Il dit, Pietro, tu es Pierre. dice sei Pietro, Sur cette su pierre, questa pietra je bâtirai mon io église. costruirò la mia Je chiesa, te donne io ti do les clés de l'église. chiavi della chiesa. C'était grâce à quoi? E grazie a cosa? La révélation. La rivelazione. La révélation. La rivelazione. Bien-aimé, en Nel 2026, 2026 ne marche pas comme ça, comme tout le monde. non camminare come tutti, Marche par révélation. ma cammina per rivelazione. Pasteur Olingo, la Pastore, ti vuoi révélation. sposare? Sposati per Se rivelazione. non la rivelazione, te Amen. okufa. E se non ti sposi per rivelazione, Papa, morirai. le ministère au Koufa. Nel ministero morirai. Hein? Amen. Amen. Evangelista, mi ascolti? Buona révélation. Cammina secondo la Kola rivelazione. nanzoto te. Non seguire il corpo, Landa révélation. ma la rivelazione. Soki toko Se no kufa. morirai. Olingo banda commerce. Vuoi iniziare a fare il Banda yango commercio? na révélation. Comincia tramite Kolanda te rivelazione. lokola papa rifait Non salaka. seguire che siccome papà Io Rifai lo kolanda fa, ye. anche tu lo devi Tam suye fare. za grâce na yo Forse è okufa. la sua grazia, tu se lo fai morirai. Ko banda likambu te boye bien aimé. Non iniziare una cosa a Sinon les caso, ténèbres ne te quitteront se no le jamais. tenebre non ti lasceranno mai. Fais des choses par révélation. Fai delle cose per rivelazione. Bien aimé. Je ne Carissimi, prêcherai jamais comme l'évangéliste Rifai. io non predicherò mai come Je ne l'evangelista prêcherai Rifai. jamais comme le pasteur Gislain. Io non predicherò mai come il pastore Parce Gislain. que ce que je fais, Perché ciò che io je le fais faccio, par lo révélation. faccio per Ce que je fais rivelazione. par E révélation, ciò che io faccio per c'est ce qui me rivelazione donnera la è clé. ciò che mi darà la chiave. Yes. En 2026, Nel 2026 on a besoin de clés abbiamo bisogno di chiavi pour ouvrir toutes les portes qui étaient bloquées. per aprire Oh, tutte oh, le oh, porte oh. che erano Je suis en train bloccate. de parler Sto parlando au nom de nel Jésus. nome di Gesù. Que toutes les portes Tutte le porte qui étaient che fermées erano chiuse dans ta famille, nella tua famiglia, toutes les portes tutte le porte qui étaient bloquées erano bloccate dans cette église, in questa chiesa, je te donne les clés. Ti do le chiavi. Allez, reçois les clés. Ricevi le Je chiavi. dis reçois les clés. Ricevi le Je chiavi. dis reçois les clés. Ricevi le Je dis chiavi. reçois les clés. Ricevi le Allez, chiavi. commence à ouvrir. Comincia ad aprire. Ouvre les portes. Apri le porte. Les portes des saisons. Le porte delle Les stagioni. portes de la gloire. Le porte della Les gloria. portes du mariage. Le porte del Les matrimonio. portes des finances. Le porte delle Les finanze. portes du Le travail. porte del Les lavoro. portes des enfants. Le porte dei Je figli. dis reçois les Ricevi clés. le chiavi. Dis je reçois. Ti ricevo. Alleluia. In Jesus name. Parce qu'il y a des clés passe partout. Perché ci sono delle chiavi che aprono tutte le porte. Écoutez bien aimé.
C'est la Ascoltate. clé qu'avait Jésus. È la chiave che aveva Jésus, Gesù. après sa mort, Gesù dopo la sua morte il avait la clé passe-partout. aveva una chiave La passepartout. porte était fermée. La porta era chiusa. Mais la Bible dit, Ma la Bibbia dice tout à coup, che all'improvviso Jésus est apparu. Gesù è apparso. Cela veut dire Ciò quoi? cosa Il significa? n'avait pas Che non besoin aveva bisogno de l'aide d'une personne. dell'aiuto di una persona. Écoutez bien aimé, Ascoltate si carissimi. les hommes vont Se refuser gli uomini rifiutano de t'aider, di aiutarti, si les hommes se gli uomini vont refuser rifiuteranno de te permettre di permetterti à vivre la lumière, di vivere la luce, ce n'est pas un problème. non è un problema. Mais il y a une clé Ma c'è una qui chiave t'ouvrira la porte de che ti lumière. aprirà la porta di luce. Cette clé s'appelle Jésus. Questa chiave si chiama Gesù. Amen. La deuxième La dimension seconda de l'information, dimensione dell'informazione, c'est la connaissance. la conoscenza. Un chrétien qui connaît la parole Un cristiano che conosce la parola est un chrétien illuminé. è un cristiano illuminato. Un chrétien qui ne maîtrise pas la parole Un cristiano che non padroneggia la parola n'est pas spirituel. non è spirituale, C'est un simple religieux. è un semplice religioso. Ok, nous sommes appelés Invece siamo chiamati à ne pas être des religieux, a non essere religiosi, mais nous sommes appelés ma siamo chiamati à être des hommes a spirituels. essere uomini spirituali. La connaissance de la parole La conoscenza della parola est très importante. è molto importante. Si vous lisez Psaume Se voi leggete Salmi, 119, Salmi 119, le verset 5 et il 5, versetto 105, le psalmiste dit ceci: il salmista dice questo, ta parole che la tua parola est une lampe à mes è una pieds lampada ai miei piedi et une e lumière una luce sur mon sul sentier. mio sentiero. Amen. La connaissance de la parole pour un chrétien La conoscenza della parola per un cristiano est une lampe. è una lampada, Mais est une lampe ma è una lampada lorsque les chrétiens ne bougent pas. quando il cristiano non si muove. Mais quand les chrétiens bougent, Ma quando il cristiano si muove, la parole n'est plus une lampe, la parola non è più una lampada, mais ça devient la lumière sur son ma chemin. diventa la luce sul suo sentiero. C'est-à-dire que la parole que tu médites, La parola dice che la parola che tu mediti c'est dans tes pieds, tu as ça. è ai tuoi piedi e tu ce l'hai. Mais quand tu commenceras à faire tout ce que tu feras, Ma quando tu comincerai a fare tutto ciò la che parole la parola ne restera pas la connaissance, non resterà più conoscenza, mais la parole ma la parola deviendra la lumière sur ton chemin. diventerà luce sul tuo sentiero. C'est pour cela dans Romains, la Bible dit, Ecco perché in Romani la Bibbia dice, la foi, j'aime la version Semeur. a me piace la versione Semeur, J'ai lu ça. ho letto questo. Dans la version Semeur, on dit, Nella versione Semeur c'è scritto la foi che la fede naît nasce de la parole dalla parola qui vient che viene du Christ. da Cristo. Un chrétien ne peut pas avoir la foi Un cristiano non può avere la fede s'il n'a pas la connaissance de la se parole. non ha la conoscenza della parola. Parce que la parole t'aidera même à comment servir dans l'église. Perché la parola ti aiuterà anche per sapere come servire in chiesa. Parce que dans nos églises, Perché nelle nostre chiese tu verras généralement, tu vedrai generalmente c'est seulement les mêmes personnes qui font tout. sono sempre le stesse persone che fanno tutto. Ils sont partout. Sono ovunque. Quand il y a programme, Quando c'è un vous programma, avez vu qu'il y a vendredi, venerdì, tu sais que tous ne viendront pas. tutti non verranno, Seulement les 5 personnes là qui ma seront solo là. quelle 5 persone saranno sempre presenti. Quand il y a un besoin de l'église, Quando c'è bisogno di qualcosa in tout le chiesa, monde tutti va commencer à regarder de loin. cominceranno a guardare da lontano. C'est comme si on a pris l'église, È come se avessero preso la chiesa on a donné ça seulement à 2, 3, 4, 5 e l'hanno personnes. messa nelle mani di 2 o 3, 4 persone. Pourquoi? Perché? Parce que les gens ne sont pas enseignés. Perché le persone non Les sono gens n'ont pas la insegnate, connaissance de la parole. non hanno la conoscenza della parola. Mais quand tu as la connaissance de la parole, tu Ma quando comprendras tu hai la conoscenza della parola, tu que nous sommes capirai un royaume de che siamo sacrificateurs. un regno di sacerdoti. Tout le monde à l'église est un serviteur de Dieu. Tutti in chiesa sono servi di Dio. Amen. Tu ne dois pas laisser les tâches de l'église
à un groupe d'individus. Tu Non. non devi lasciare dei compiti nella Chiesa solo a una categoria di persone, no. Écoutez-moi, Église, la puissance de la parole. Ascoltami, Chiesa, ministero, potenza della Le parola. temps est arrivé Il tempo è giunto. où vous devez changer votre manière de in cui servir dovete Dieu. cambiare il vostro modo di servire Dio. Si vous voulez Se voi volete influencer les nations, influenzare le si vous nazioni, voulez se voi volete atteindre les autres, raggiungere gli altri, mais le problème de ces il ministères problema di questo doit ministero devenir le problème de tout le monde. deve essere il problema di tutti. Moi, une maman a quitté mon église un Una jour. mamma ha lasciato la mia chiesa un giorno. Je l'ai appelée. L'ho chiamata. Je lui ai dit, pourquoi tu as quitté Ho detto, l'église? perché sei andata via dalla Il chiesa? m'a dit, apôtre, j'ai quitté. Mi ha detto, apostolo, sono andato via. Parce che andata telle via sœur, perché quella sorella, Quand nous sommes en réunion, quando siamo in riunione, elle dit toujours, c'est mon église. dice sempre, è la mia chiesa. Moi, je dis, maman, so kene kene na yo. E io ho detto, mamma, se vuoi andare, vattene allora. Moi, je veux que tout le monde Io voglio che tutti prenne l'église comme son église. prendano la chiesa come la loro Pourquoi chiesa. toi tu veux dire que c'est notre église, Perché non? tu dici la nostra chiesa? Que No. moi je dise que c'est mon Che io église. dico è la Toi mia tu dis que c'est chiesa mon église. e tu dici è L'autre la dit mia que c'est mon chiesa. église. L'altro anche dice Alors la mia l'église sera chiesa. forte. E allora la chiesa sarà forte. Quand tu ne considères pas l'église que c'est ton église personnelle, Quando tu non consideri la chiesa come tua personale, cette église ne te bénira même vuol pas. dire che quella chiesa non ti benedirà. Amen. Vous savez, il y a des bénédictions liées uniquement à l'église, Sai che ci sono delle benedizioni che sono legate solo alla chiesa, liées aux alliances et aux promesses. legate alle alleanze e alle promesse. Et pour bénéficier de ces bénédictions-là, E per poter beneficiare di queste tu benedizioni, dois faire partie active du service de Dieu. devi far parte attivamente del servizio per Dio. Je suis venu réveiller la foi de quelqu'un. Sono venuto a risvegliare la fede Moi, di je suis un qualcuno. apôtre. Io sono un Je apostolo. suis venu établir l'ordre dans la Sono vie de venuto quelqu'un. a stabilire l'ordine. Que vous compreniez Che voi capiate que cette église, che questa ce chiesa n'est pas l'affaire du pasteur Gislain. non è un affare solo del pastore Lui, Gislain. il a sa mission. Lui ha la sua Ce missione. n'est pas le problème de l'évangéliste. Ma non è il problema Ce n'est pas le problème de dell'evangelista. maman telle. E non è il problema di mamma X. Chacun est en train de jouer son rôle. Ognuno ha il suo ruolo. Bien aimé dans l'orchestre, In un'orchestra, pendant qu'on joue, mentre si suona, mon frère Nati, mio fratello Natale il joue le piano. suona il piano, Mon frère Madouma, il mio fratello Madruma lui, il joue la batterie. suona la batteria Pasteur e Gislain, il pastore Gislain il joue la guitare basse. suona il basso. Maintenant, toutes ces E combinaisons-là tutte queste combinazioni font que la musique devienne fanno comme che la musica le son diventi agréable à un l'oreille. suono gradevole all'orecchio. Si Madouma ne vient pas, Se Madruma non c'è, vous sentirez que le tempo manque. voi sentirete che il tempo non è proprio giusto. Rabbi peut chanter. Rabbi può cantare, Il peut sortir ses poumons. può far uscire i suoi polmoni, Mais si le ma se doumé, non c'è il Azoniata batterista, Licolobiente, non schiaccia bene, c'est là où il y a le è problème. lì che c'è il problema. C'est que tout le monde a sa part à jouer. Tutti hanno un ruolo da fare. Maman Gisèle, tu as ta Mamma part. Gisele, hai la tua parte. Maman Marita, tu as ta Mamma part. Marita, hai la tua parte. Robélie, toi aussi tu as ta part. Robeli, anche tu hai la tua Pour le parte. matin, ngai nazali ingénieur Non dire che Robélie. io sono un ingegnere. Moi, je suis un impiegato. Je suis un employé. Sono talmente Je occupato. suis tellement occupée. Ho tanti progetti da J'ai realizzare. beaucoup de projets à réaliser. Non. Non. On a besoin des ingénieurs ici. Abbiamo bisogno degli On ingegneri a qui. besoin des médecins Abbiamo ici. bisogno dei medici On a qui. besoin de tout le monde Abbiamo ici. bisogno di tutti qui. On a besoin. À l'église, on a besoin de tout. Abbiamo bisogno di tutto. De in papa, chiesa. de maman, Papà, mamme, de jeunes filles, de jeunes garçons. ragazzi e ragazze. Ça fait de l'équilibre. Fa l'equilibrio. Les mamans amen. sont là. E le mamme sono qua. Quand on a des problèmes, E quando abbiamo dei ils problemi, cotisent, ils cuisinent, mangiano, mettono insieme Les i soldi, papas sont là. cucinano, i papà sono lì, ils veillent. vegliano. Ils ne sont pas là. Quand on tape les mains, lui il regarde comme ça. Dicono battete le mani, loro guardano così. Non. No. Les papas sont là pour I papà encourager les enfants. sono là per incoraggiare i figli. Et les jeunes filles sont là E le ragazze sono lì pour apporter aussi leur beauté. per Moi, apportare dans anche la loro l'église, j'ai bellezza. besoin de tout. Io in On chiesa a ho bisogno besoin de di sœurs tutto. Abbiamo qui se bisogno maquillent bien. delle sorelle Parce che que si truccano d'autres frères bene. viendront à Perché l'église. altri fratelli verranno Parce in qu'il y a chiesa. forcément des sœurs qui se maquillent bien. Perché ci sono delle sorelle che si truccano bene. Sì, sì. Hein, Clovis?
On a besoin de frères qui mettent de bons costumes. Abbiamo bisogno dei fratelli che si vestono bene. Chacun est en train de jouer son rôle dans l'église. Ognuno ha il suo ruolo in chiesa. Moi, je vais me concentrer sur la Io parole. mi concentro sulla Et parola vous aussi. e voi anche. Chacun est en train de faire son travail. Ognuno sta facendo il suo lavoro. Là, l'église sera une église fort. Allora lì la chiesa Indivisible. sarà una chiesa forte e Une église que indivisibile. personne ne peut ébranler. Una chiesa che Où nessuno può far personne ne peut crollare. renverser. Che nessuno può sconfiggere. Et troisième dimension, Terza dimensione, c'est la connexion. le connessioni. Pour avoir les informations, Per avere le informazioni on doit être connecté à Dieu. bisogna essere connessi a Dio. Et pour connecter à Dieu, E per essere connessi a Dio, la chair la carne doit être inférieure à l'esprit. deve essere inferiore allo J'ai spirito. béni le Seigneur, pasteur, pour des programmes comme celui-ci. Benedico il Signore, pastore, per dei programmi come questo. Parce que des programmes comme celui-ci, Perché i programmi di questo tipo ça nous permet ci permettono de détruire la chair di distruggere la carne et à faire prévaloir e a far l'esprit. prevalere lo spirito. Parce que la chair a ses désirs Perché la carne ha i suoi desideri, qui ne sont pas toujours mauvais. che non sono sempre malvagi, Mais les désirs de la chair ma i desideri della sont contraires aux carne désirs de l'esprit. sono contrari a quelli dello Tu as spirito. mangé, mangé. Hai mangiato, Tu as besoin aussi de mangiato. gêner, gêner, Hai gêner. bisogno anche di digiunare, Ce qui m'étonne, c'est quoi? E ciò che mi Même pendant que stupisce je prêche cos'è? là, Anche mentre Toi, tu n'as predico, pas respecté les jeûnes. tu non hai rispettato il digiuno. Pourquoi les vendredis, tu n'avais pas gêné? Perché il venerdì non hai Pourquoi digiunato? samedi, tu n'as pas gêné? Perché sabato non hai Même aujourd'hui, sabato non jusqu'à hai 13h, digiunato? tu n'as pas encore Anche gêné. fino alle 13 ma non hai digiunato. Mais comment tu seras connecté? Com'è che tu farai ad essere connesso? Je pars rapidement. E vado velocemente. La deuxième loi La seconda legge pour vivre la lumière, per vivere la luce c'est la loi de la foi è active. la legge della fede attiva. Non seulement cette femme-là avait eu l'information que Jésus devait passer, Non solo la donna che aveva la perdita di sangue ha avuto l'informazione che Gesù stava passando, mais elle avait aussi une foi active. ma aveva anche una fede attiva. C'est comme Bartimée, non? È come Bartimeo, no? Il avait entendu, Lui aveva il sentito avait l'information e ha ricevuto Il avait la l'informazione, révélation la que rivelazione le Fils de Dieu veut passer par che il ici. figlio di Dio stava passando. Ce qui m'a étonné, c'est quoi? Ciò che mi ha stupito cos'è? Quand Bartimée a vu Jésus, Quando Bartimeo ha visto Gesù, au lieu de dire Jésus-Christ, anziché sauve-moi, di dire Gesù Cristo salvami, évangéliste Johnny, Evangelista Giuliano, Bartimée a crié, Bartimeo ha Fils de gridato, David, figlio di Davide, aie pitié de moi. abbi pietà di me. Qui a dit à Bartimée Chi è che ha detto a Bartimeo que Jésus était le che Fils de Gesù David? era figlio di Davide? C'était la révélation. La rivelazione. Et pourquoi seulement il devait appeler Jésus le Fils de David? E perché doveva chiamare per forza Gesù figlio di Parce qu'il avait un Davide? problème. Perché lui aveva un problema sa vie. nella sua Il était vita. dans les ténèbres. Era nelle tenebre. Il a fallu que quelqu'un puisse bâtir sa vie. E qualcuno doveva costruire la sua vita. Or, celui qui devait bâtir la maison, Colui che doveva costruire la ce n'était casa pas David. non era Davide. Dieu a dit à David, Dio ha detto a Davide, tes mains sont remplies de che le sang. tue mani sono Ce piene n'est di pas sangue. toi, Non sei tu, mais le Fils qui sortira ma de il toi, figlio che uscirà da c'est lui te qui bâtira la maison è pour lui che moi. costruirà una casa. C'est que quand Bartimée Vuol dire criait, che quando Bartimeo stava il criait par gridando, rapport à la prophétie que Dieu avait donnée à gridava David. rispetto alla profezia che Dio aveva dato a Davide. Parce que celui qui devait bâtir le temple, Perché colui che doveva costruire il C'était tempio, chi era? c'était le fils de David. Era figlio C'était di Salomon. Davide, Salomone. Or, en Jésus, Ma in Gesù il y a plus que c'è Salomon. più di Salomone. Mais après les informations, Ma dopo aver ricevuto pour avoir la foi l'informazione, active. tu devi avere una fede attiva. Attention bien aimé, Attenzione il y carissimi, a une différence. c'è una differenza Avoir la foi tra avere la fede et avoir la foi e active. avere una fede che è attiva. Beaucoup de chrétiens Molti cristiani ont la foi, hanno la fede, mais peu pochi ont la foi active. hanno la fede attiva. Amen. C'est comme quelqu'un qui dit, È come qualcuno Moi, che j'ai la dice, foi. io ho la fede. je peux dire, frère, bienvenue. Posso dire, fratello, Je bienvenuto? vois. Io vedo. Dieu te rendra Dio ti renderà un entrepreneur. un imprenditore. C'est une vraie prophétie È una vera qui vient de Dieu. profezia che Et viene toi, da tu Dio. croises les bras. Ma tu Tu dis que incroci j'ai le la braccia foi. e dici ho la Je fede. deviendrai. Io diventerò. Non. Quand No. tu reçois la prophétie, Quando tu ricevi la va profezia, étudier vai a comment studiare devenir un manager, come diventare comment manager, gérer les affaires, come gestire gli comment affari, se garder l'argent. comincia a mettere i soldi da parte. C'est lui qui a reçu la prophétie, Colui che ha ricevuto la a croisé, profezia a croisé les bras, e incrocia le alla foi. braccia alla fede. mais c'est lui qui commence les études Ma colui che comincia a ha la foi studiare active.
ha una fede attiva. Alors ce que nous avons besoin, Ciò che di cui noi abbiamo ce n'est pas la bisogno foi, non è la fede, mais c'est la foi è active. la fede attiva. Beaucoup de chrétiens, ils veulent Molti quoi? cristiani cosa vogliono? Que Dieu puisse cuisiner la semoule pour lui. Che Dio possa preparare la semola per loro Il met sur la table pour lui. e apparecchino la tavola Et Dieu anche. commence à te faire E manger. Dio comincia anche ad Mon fils est bien aimé. imboccarti. Figlio mio Je te fais carissimo, manger. io ti faccio mangiare. Même Moïse, Anche Mosè, quand la manne est tombée, quando la manna ils è sont scesa, allés ramasser. loro sono andati a raccogliere. Amen. Mais toi, Ma tu, la manne tombe. la manna Tu croises les cade bras. e incroci Tu le dis, braccia Dieu est bon. e dici che Dieu Dio è est buono, merveilleux. Dio è Dieu est meraviglioso, glorieux. Dio è glorioso, Dieu est puissant. Dio è potente, Omnipotente. onnipotente. Dieu. Dio. Tu mourras avec ton Dieu là. Tu morirai con questo tipo di Dio. Vous savez pourquoi? Sapete perché? Dans les cercles des hommes grands, il y a peu de chrétiens. Nella cerchia di uomini grandi ci sono pochi cristiani? Parce que beaucoup de chrétiens Perché tanti cristiani ont la foi. hanno la fede. Mais peu de Ma chrétiens pochi ont la foi cristiani active. hanno una fede attiva. Mais les gens qui vont chez les Ma magiciens, le persone che vanno dai maghi s'ils entrent chez les marabouts, entrano dai marabù, ils lui donnent directement. gli danno direttamente, Ils commencent le commerce. cominciano subito a fare il commercio. Toi, tu es là. E tu sei lì. Je suis la lumière. Sono luce. Hey, Sì. je serai grand. Sono Star grande. 26. Star 26. Qu'est-ce que tu veux faire? Cos'è che tu vuoi fare? Toute ta vie, tu vas devenir opéraio. Tutta la tua vita vuoi essere un operaio? Bien-aimé, tu Carissimo. mourras Morirai, opéraio. Operaio. Et tu entres en pension. E vai in On va commencer à te payer pensione 700 euros. e cominceranno a pagarti Moi, je 700 refuse euro. cette Io vie-là. rifiuto questa vita. A me non ho di Gesù. J'ai une foi débordante. Ho una fede che deborda. Nous avons des chrétiens Abbiamo dei cristiani peureux. Ils tremblent. fifoni Ils ont che peur tremano, d'échouer. hanno paura Écoutez di bien aimé. fallire. Ascoltate. Je n'ai pas peur d'échouer dans la vie, moi. Io non fa- pardon? Je n'ai pas peur d'échouer. Io non ho paura di Et fallire. si j'échoue, Ma se io je ne suis fallisco, pas le premier. non sono il primo a Comme la bani fallire. m'a échoué dans la vie. Io sono io che ho cominciato la Zambe storia di mutaliboso. fallimenti. Dio che è il primo. À ça, le premier Ha Adam. fatto il primo Adamo. Le premier Adam a E il primo échoué. Adamo ha fallito. Il ne s'est pas fatigué. Non si è stancato. Il a continué. Lui ha continuato. Il a fait le second Adam. E ha fatto un secondo Et le second Adamo. Adam a vaincu la E il croix de secondo Golgotha. Adamo ha vinto la croce di Golgotha. Son échoué, c'est quoi? Se io Chi che sono suis-je moi? Chi figlio suis-je di moi? Bemba Tangana, se fallisco, che cosa succede? Chi sono io? Écoutez bien aimé. Ascoltate Je carissimi. vais te donner un secret. Ti voglio dare un segreto. C'est lui qui échoue dans le cœur. Colui che fallisce nel cuore Il souffrira de la gastrite et des tensions. soffrirà di gastrite e di ipertensione. Mais c'est lui qui échoue sur le terrain. Nel campo, scusate, ma colui che... no, nel cuore. C'est lui qui échoue dans le cœur. Se lui che fallisce nel cuore Il souffrira de la gastrite, soffrirà di gastrite, des tensions, di ipertensione, des cœurs di cuore et de l'estomac. e dello stomaco. Mais c'est lui qui échoue Ma colui che fallisce sur le terrain sul campo, en essayant, provandoci, il va acquérir de l'expérience. avrà esperienza. Maintenant, tu vas choisir. Adesso tu dovrai scegliere. Tu veux échouer Vuoi fallire du fond de ton cœur al fondo del tuo avec cuore tes con projets i tuoi progetti ou tu veux échouer o vuoi fallire en commençant. cominciando. Écoutez bien aimé, Ascoltate, le temps est carissimi, arrivé. il tempo è En giunto. 2026, Nel 2026 on va essayer. proveremo. Oh bien aimé, si on avait essayé l'année Se passée, avevamo provato l'anno et si pas scorso quitté, e non ha mais funzionato, cette année, quest'anno on va encore essayer ci proveremo ancora jusqu'à ce que finché on va ci arriver. riusciremo. Si le fiancé était venu, Se il fidanzato era venuto il est parti. ed è andato Ne via, dis pas, oh, non je ne vais dire plus prendre il che fidanzato. non avrò più un fidanzato. No. S'il est parti, Se è andato, c'est son temps. è il suo Si l'autre tempo. vient, E se l'altro viene, essaye. provaci. Donne-lui le cœur. Dagli il cuore. Peut-être. Forse C'est lui l'homme de ta vie. è lui l'uomo della tua vita. Io non mi innamorerò più. Gli uomini sono degli stregoni. Proteggo il mio cuore. Proteggi il cuore, proteggi. Ti delude se ne va. Ma provaci ancora. La vita è così. Comment tu peux rester là? Com'è che puoi restare Ah, lì? moi j'ai échoué. Io ho fallito. Bien aimé, moi je ne pleure pas de ce que j'ai perdu. Io non mi
lamento di quello che io Parce ho que ce que perso. j'ai perdu, Perché ciò che ho cela m'a perso permis de devenir ce que je suis mi ha aujourd'hui. permesso di Oh, diventare ciò che sono oggi. oh. Amen. Les erreurs Gli d'hier errori di ieri m'ont formé à être l'homme mi d'aujourd'hui. hanno formato per Et essere l'uomo di aujourd'hui, oggi. E oggi je n'aurai pas peur non avrò de paura trébucher. di Quand je inciampare. trébuche, Quando inciampo, je me relève. mi alzo. Je sais comment me tenir e pour io demain. so come mettermi in piedi C'est ça la domani. vie d'un héros. Questa è la vita di un Un eroe. héros n'a pas peur. Un eroe non ha paura. Hein? Amen. Aujourd'hui, je vais prêcher pendant 4 heures de temps. Oggi voglio predicare per 4 ore. Je peux. Posso predicare per Pendant 4 4 heures ore. de temps sans me fatiguer. 4 ore senza Mais la staccarmi. première fois, Ma la prima on m'avait volta donné le micro che mi hanno dato il de notre microfono église nella nostra pour chiesa prêcher pendant 30 per minutes. predicare per J'ai mezz'ora, prêché pendant 12 ho minutes. fatto solo 12 La minuti prédication est finie. e la predicazione è Mais finita. et tout le monde me regardait E comme tutti ça. mi guardavano così. J'ai dit que Dieu vous bénisse. Ho detto che Dio vi Tout le monde me regardait benedica. comme E ça. tutti mi guardavano così. Et à chaque fois que je voyais mon nom sur la E liste de ogni prédication, volta che vedevo il mio nome Mon sulla cœur lista, battait, j'ai dit, il qu'est-ce mio que j'ai cuore encore batteva e fait? dicevo, Madonna, ma cosa ho Qu'est-ce que j'ai fatto? encore Cos'è fait? che ho fatto? mais je n'ai pas laissé bien aimer. Ma io non ho J'ai smesso. continué. Ho Est-ce que je ne continuato. prêche pas bien aujourd'hui? Non predico bene Ah, oggi? dis-moi, apôtre, tu prêches Sì, bien. apostolo, predichi Dis, tu bene. prêches bien. Predichi bene. Dis, tu prêches bien, Di encourage-moi. predichi, Je vais incoraggiami. entendre ça. Dis-moi Voglio ça. sentire il tuo incoraggiamento. Ah, Tika Mutema, bien, encourage-moi. Ce n'est pas parce que tu as perdu Non è perché hai que tu vas perso rester dans les ténèbres. che devi Non. restare nelle tenebre, Tu dois no. avoir la foi active. Devi avere una fede Une foi attiva. capable. Una fede La foi capace. des risques. La fede dei rischi. Oh bien-aimé, Carissimi, tel que vous me voyez, pasteur, come mi vedete moi je n'ai pastore? peur de rien. Io non ho paura di niente. Moi-même est mort. Io ho anche un Je morto. prie sur lui. Prego su di Il lui. ressuscite. E risuscita. Gloire au Seigneur. Gloria al Signore. Alla quitté. E se non si L'homme sveglia, n'a pas bandé sur ressemble à toi. domani io lo rifarò di nuovo per un altro cadavere. Thomas Edison, Thomas Edison, c'est lui qui a inventé la lampe. colui che ha inventato la lampada, La bien-aimé, il a échoué à plusieurs ha reprises. fallito tante volte. C'était la centième fois Era la 100ª volta quand il a essayé quando poi ci ha provato. et il a réussi à faire la lampe à incandescence. Ha funzionato e ha fatto la lampada incandescente. La foi active. Dis à ton pote la foi Di active. al tuo vicino la fede La foi attiva. active, la foi La active. fede attiva, la Ah, fede c'est pas la attiva. foi seulement là. Oh, moi j'ai la foi. Non è una Et moi, fede j'ai la solo foi. di dire che Et io ho moi, la j'ai fede, io ho la fede. Et moi j'ai la Io ho foi. la fede. Et moi j'ai la foi. Io ho la fede. Non, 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 non. No. La foi active, La fede c'est attiva entrer en è action. entrare in azione. La femme a dit, La donna ha j'ai detto, reçu ho l'information ricevuto que l'informazione Jésus passera. che Gesù sta Elle per s'est passare dit, e si è detta, si je peux se io seulement posso toucher le pan de sa robe, toccare et je serai il guéri. suo abito sarò C'est que guarito. la femme avait une foi Vuol dire active. che la donna in sé aveva una fede Elle a risqué, attiva. elle a risqué, E elle ha a risqué. rischiato. Je dis, elle a fait quoi? Ha rischiato. Mais pourquoi toi tu ne peux pas risquer? Ma perché tu non vuoi rischiare? Troisième loi pour terminer là, Terza legge per poter concludere. c'est la détermination. La determinazione. La femme était déterminée. La donna era determinata. Était déterminée, dit non. Era determinata. J'irai là où se trouve cet Io homme-là. andrò dove si trova quell'uomo. Bien-aimé, Carissimo, personne ne peut détruire un homme déterminé. nessuno può distruggere un uomo che è determinato. Personne ne peut affaiblir un homme qui est déterminé. Nessuno può indebolire una persona che è determinata. Comme moi je prêche là, Come je io sers sto Dieu. predicando, Même servo si tu me Dio. dis tout ce que tu peux me dire, Anche se tu mi dici qualunque mais je cosa, suis convaincu de io ce que je fais. sono convinto Je di suis ciò che déterminé, je ne faccio. laisserai pas. Sono determinato e non smetterò. Moi je dis à mon église, Io dico a chiesa mia si vous jouez, che se voi cette église scherzate, se ferme. questa chiesa chiude Mon ministère ne se fermera e pas. il mio ministero non Parce que moi je suis chiuderà. déterminé. Perché io sono Je determinato. quitte ici, je pars en France. Vado via da qui, vado in J'arrive en Francia. France. Arrivo in Je Francia. commence encore le ministère Comincio là-bas. ancora un'altra chiesa. Parce qu'on ne peut pas arrêter un homme Perché déterminé. non si può fermare un uomo che è determinato. Qu'est-ce que la détermination? Cos'è la determinazione? C'est le fait È il fatto de taire les obstacles, di far tacere gli ostacoli, les peurs, far tacere le paure, les interdictions, far tacere i divieti afin de braver l'impossible. per bramare l'impossibile, Braver, sauter. per saltare verso l'impossibile.
C'est-à-dire il y a des interdictions. Vuol dire che ci sono dei divieti. C'est comme au temps d'Esther. Come ai tempi di Il y avait Esther. une loi C'era una legge que la femme ne peut pas entrer si on ne l'appelle pas. che la donna non può andare verso il re senza essere chiamata. Mais Esther a dit, Ma Esther ha malgré detto, la loi, nonostante elle la était legge, déterminée. lei era determinata. Il a dit malgré les obstacles. Ha detto nonostante Il gli dit je vais ostacoli, braver l'impossible. io voglio toccare Or en l'impossibile. réalité, In realtà, en Dieu, in Dio il n'y a pas quelque chose qui soit non impossible. c'è qualcosa di impossibile. Parce que la Bible dit, Perché la Bibbia rien dice n'est che impossible à Dieu. nulla è impossibile Et per tout est Dio. possible E ogni cosa è à celui possibile qui croit. a colui che crede. Sois déterminé, bien-aimé. Devi essere determinato. Pasteur, dans ton ministère, sois déterminé. Pastore, nel tuo ministero devi essere Peu importe les vents determinato. et marées. Non importano i Sois venti e le déterminé. maree. Sii determinato. La détermination, La determinazione c'est comme un arbre è come un qui a albero des racines che ha profondes. delle radici Personne profonde. ne peut te déraciner. Nessuno ti può Peu sradicare. importe le vent, E non importa il tu es là, tu es vento. déterminé. Tu sei lì e sei determinato. Ne regarde pas les autres. Non guardare gli Ce altri. que les gens disent. Ciò che gli altri dicono. Écoutez, bien-aimé. Ascoltate, carissimi. L'information, L'informazione, la foi active, la fede attiva, la la détermination determinazione permettent à un enfant de Dieu permettono a un figlio di Dio de vivre la lumière. di vivere la luce. Les disciples étaient dans la barque. I discepoli erano sulla barca. Il y avait la tempête. C'era una tempesta. Personne n'a osé. Nessuno ha osato. Seulement Pierre. Solo Pietro. Les gens disent, Le persone dicono, oh, Pierre n'avait pas la foi. Pietro non aveva Ça, fede. c'est quelle prédication, Che ça? predicazione è Il questa? avait la foi. Lui aveva la Il a fede. marché. Lui ha camminato. Il a quand même marché. Lui ha camminato. Jésus a marché. Gesù ha camminato. Pierre aussi a fait quoi? Pietro A anche marché sur ha les eaux. camminato sulle acque. Il est entré dans l'histoire. È entrato nella A part storia. Gesù, A parte Gesù, Pierre aussi Pietro anche a marché. ha camminato. Parce que la lumière de Jésus Perché la luce di est Gesù différente de Pierre. è diversa da quella di Pietro. C'est ce que je dis toujours. È quello che io dico sempre. Dans la vie, Nella il y a vita plusieurs lumières. ci sono diverse luci. On peut être des étoiles, Possiamo essere delle stelle, mais on ne brille pas de la même ma manière. non preghiamo allo stesso modo. Il y a des petites étoiles, Ci sono delle il y a piccole des grandes stelle, étoiles. grandi stelle. Il y a des stars, Ci sono delle il y a star, des méga stars, ci sono delle il y a mega des star, ci gigastars. sono delle gigastar. Tu peux être joueur Puoi essere un calciatore de FC Mondovi. del club di Mondovì. Tu peux être joueur Puoi essere un calciatore de Juve. della Juventus. Mais tu peux aussi être joueur Tu puoi essere calciatore qu'on appelle anche des GOATs, che si chiamano gigante, comme Messi, come Messi, comme Ronaldo. come Ronaldo. Même si tu ne l'aimes pas, Anche se tu non c'est ti un grand. piace, è un Moi, grande. je suis barcelonais. E io sono Mais je reconnais della Barcellona. che Io Cristiano riconosco Ronaldo, che Cristiano c'est un Ronaldo goth. è un gigante. il a gagné 5 ballons d'or. Ha vinto 5 palloni d'oro. Il a tout vaincu dans sa vie. E ha vinto tutti i premi possibili Coupe nella sua d'Europe, vita. La Coppa d'Europea, Champions League. Champions Même League. s'il manque la Coupe du Monde. Anche se non ha la Mais Coppa il a del déjà Mondo, gagné. ha già vinto. Mais Messi, Ma Messi, lui, lui c'est un giga GOAT. è un grande Parce que gigante. lui, il a tout vaincu. Perché lui ha vinto 7 tutto. ballons d'or. 7 palloni Champions d'oro. League. Champions League. Coupe d'Europe. Coppa d'Europa. Coupe d'Amérique. Coppa di Coppa Coupe du monde. America. Même Coppa del Cristiano mondo. Ronaldo, E anche Cristiano quand il voit Ronaldo, Messi, quando il guarda a besoin de demander les Messi, maillots. chiede sempre On peut jouer au clavier, Nati. possono suonare la tastiera, Mais chacun a sa manière de jouer. ma ognuno ha il suo modo di suonare. Même si vous dites que Pierre n'a pas marché, Anche il se est voi tombé. dite che Pietro non ha camminato Mais ils e étaient affondato, tous dans la barque. erano tutti nella barca. 12. 12. Il est sorti, il a Solo laissé 11. lui è uscito e ne ha Le temps est lasciati arrivé en 11. 2026 Il tempo è giunto nel où tu dois laisser les 2026. autres derrière E toi. tu devi lasciare Et gli toi, altri tu dois aller de dietro di l'avant. te e tu Toi, devi tu dois andare avanti. progresser. Tu devi Toi, tu dois progredire. monter. Tu devi salire. J'ai dit, tu dois monter. Devi salire. Parce que celui qui est devant toi, Perché ciò che è il davanti s'appelle a Jésus te Christ. si chiama Gesù Cristo. Dans Apocalypse, In Apocalisse, chapitre 10, capitolo 10, verset 1 à 10, versetto 1-2, la Bible dit, la Bibbia dice il y avait un ange che puissant c'era un angelo qui est potente sorti. che è uscito Il avait le pied e droit aveva i piedi dritti
sur la mer. sul mare. Le pied gauche E un piede sinistro sur la terre. sulla terra. Cet ange-là E questo était angelo enveloppé de era l'arc-en-ciel. circondato da un arcobaleno. Je me suis posé la question. Mi sono fatto la Quel domanda. est cet ange-là Chi è questo qui angelo? peut être enveloppé de Che può l'arc-en-ciel? essere circondato Alors, da un je arcobaleno. comprends. Allora io ho capito. C'est lui qui peut porter Che l'arc-en-ciel. colui che può portare in C'est sé lui qui a créé l'arcobaleno l'arc-en-ciel. è solo colui che l'ha creato. Or que l'arc-en-ciel L'arcobaleno a été créé pour calmer la colère de è Dieu. stato creato per poter calmare la Mais collera qui est di celui Dio. qui est venu Ma chi è che è venuto pour calmer la colère de per Dieu? calmare la collera di Dio? C'est Jésus-Christ. Solo Gesù La Cristo. Bible dit qu'il avait La le pied Bibbia droit dice che aveva il piede sur destro la mer sul mare et le pied gauche sur e la il piede terre. sinistro sulla La terra. mer veut dire quoi? Il mare cosa vuol La dire? mer veut dire le monde, Vuol dire il mondo, les nations, le le peuple. nazioni, i popoli. Apocalypse 17:5. Apocalisse 17:5. La terre veut dire quoi? La terra cosa vuol C'est dire? une partie qui est sortie de l'eau. È una parte che è stata tratta C'est dall'acqua l'Église. ed è la Écoutez, Chiesa. bien-aimés, Carissimi notre ascoltate, domination il nostro doit avoir dominio double dimension. deve avere una doppia Dans dimensione l'Église nella et Chiesa en dehors de l'Église. e al di fuori Notre della Chiesa. lumière La nostra doit luce briller à deve l'Église brillare in et en Chiesa dehors de l'Église. e al di fuori Ton della autorité Chiesa. La tua doit se autorità manifester ici deve manifestarsi et en qui dehors de l'Église. e al di fuori Raison della pour Chiesa. laquelle je Ecco perché déclare io dichiaro que les chrétiens de cette Église, che i cristiani di questa Chiesa vous devez être forts dovete essere forti spirituellement, spiritualmente, mais vous devez aussi être forts ma dovete essere anche financièrement forti finanziariamente et matériellement. e materialmente. Parce que Jésus-Christ Perché Gesù a Cristo posé un pied ha posato un sur piede la mer sul mare et l'autre pied e l'altro piede sur la terre. sulla terra. Tu comprends ça? Capisci? On doit dominer. Dobbiamo dominare. Mais un des principes Ma uno dei principi pour dominer, per dominare on doit être des hommes et des femmes de sacrifice. dobbiamo essere uomini e donne di sacrificio. Moi, Io, quand je perçois mon salaire, quando ho il mio stipendio, si on me paye par exemple se mi pagano ad esempio 2000 euro 2000 euro dans ma tête, nella mia testa, je mets déjà dans ma tête que j'ai eu 1800 euros. io nella mia testa devo mettere già che ho guadagnato 1800 euro. Parce que j'ai gagné 1000 euros, Perché io guadagnavo 1000, mais je vivais avec ça. ma ci vivevo. Mais quand j'ai commencé à gagner 2000 euros, Ma quando ho cominciato a guadagnare 2000 euro, les dépenses ont augmenté. le spese sono aumentate Alors je me suis dit, e mi sono detto, je ne dois pas suivre le monde. non devo seguire il mondo. Parce que quand je me mets, Perché quando io mi je dis non, je dois metto d'abord payer la e facture. dico no, devo pagare prima le Les factures ne bollette. terminent pas. Le bollette non finiscono mai. Je donne la part de Dieu. Devo dare a Dio la sua parte. Église, Chiesa, je ne sais pas ce que io vous non lo faites so avec la dîme. cosa voi fate, se date la decima o no. Un bon chrétien, Un buon cristiano c'est celui qui sait honorer ses è engagements. colui che sa onorare i suoi impegni, Les offrandes, le offerte, les dîmes, le decime, les actions de le grâce azioni di sont des grazia. choses à ne pas négliger. Sono delle cose da non sottovalutare. À la fin de ma prédication, Alla fine della mia je predica, prierai pour tous les membres de cette église qui honorent la dîme. io pregherò per tutti i membri di questa chiesa che danno le decime. Parce que tant que pasteur, Perché in quanto pastore, je sais comment la dîme peut bénir la vie d'une personne. io so come la decima può benedire la vita di una persona. Mais je sais aussi comment donner la dîme, c'est difficile. Ma io so anche quanto sia difficile dare la decima. Mais si quelqu'un honore la Ma dîme, se qualcuno onora la il decima, mérite nos prières, merita le nostre il mérite nos preghiere, bénédictions. merita le nostre benedizioni. Celui qui paye la dîme Colui che paga la decima ne mourra jamais pauvre. non morirà mai povero. Amen. Parce qu'il y a une loi Perché c'è una legge de la semaille et de la moisson. della semenza e della raccolta. Quand tu manges, quand tu Quando prends l'orange, tu prendi un'arancia, tu manges. mangi un'arancia. Qu'est-ce que tu prends? Cosa tu prendi? C'est le jus. Il succo. Mais les grains qui se trouvent dans l'orange, Ma i semi che ci sono nelle arance on ne mange pas. non le si mangiano. On fait quoi? Cosa si fa? On jette. Li si butta. Pourquoi on jette? Perché li si butta? Pour retourner à la terre, Perché possano ritornare sulla pour terra. produire d'autres oranges. Perché possano produrre altre arance. C'est ça la dîme. Questa è la decima. La dîme, La decima c'est comme le petit grain qui se trouve dans sono l'orange. come i semi delle arance. Attention, Attenzione. si tu manges les graines Se tu mangi un seme qui se trouvent dans l'orange, che si trova nell'arancia, ça a un goût amer. Ils ha un arabololo. gusto amaro. La dîme est comme ça. La decima è così.
Tu manges ça, c'est bien. Tu la mangi, va bene. Mais cela sera amer dans ta vie. Ma sarà amaro nella tua vita. Est-ce que je parle à quelqu'un? Amen. Je parle à quelqu'un. Amen. Écoutez, bien-aimé. Ascoltate carissimi. Jésus est notre lumière. Gesù è la nostra luce. Et toi, tu dois briller. E tu devi Peu brillare. importe les combats. Non importa i Tu es combattimenti. appelé à briller. Sei chiamato a Je brillare. déclare, le temps est arrivé, E tu dois dichiaro briller. che il tempo è giunto in cui David tu a devi regardé brillare. Goliath. Davide ha guardato Golia. Il a dit, toi là, Ha detto, tu je couperai ta tête taglierò la tua et je testa te livrerai e ti libererò aux oiseaux du ciel. agli uccelli Le del temps cielo. est arrivé. Il tempo è giusto. Cette année, Quest'anno, le fils de cette maison, i figli di questa la fille de casa, cette maison, la figlia di questa tu dois casa, faire tomber tous les Goliaths de vos devi familles. fare cadere i Golia della tua famiglia. Lève ta main droite. Alza la tua mano destra. Dis après moi, Yahweh, Dopo Yahweh. di me, Yahweh, Yahweh. Dis très fort après moi, Yahweh, Più Yahweh. forte, Yahweh, Yahweh. Dis encore très fort, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Dis au nom de Nel Jésus. nome di Gesù. Dis au nom de Nel Jésus. nome di Gesù. Dis au nom de Nel Jésus. nome di Gesù. Est-ce que tu peux te lever, s'il Puoi te plaît? metterti in piedi, per favore? Je vais qu'on prie. Vorrei che potessimo pregare. Dis après moi, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Dis dans les cieux, Nei cieli, sur la sulla terre, terra, sous la terre. sotto la terra. Aucun autre nom Nessun altro nome m'a été donné. mi è stato dato. C'est le nom de Jésus. Solo il nome di Gesù. Dis toutes les ténèbres de ma vie. Tutte le tenebre della mia vita, Dis les ténèbres de ma famille. tenebre della mia famiglia, Dis les ténèbres qui m'ont été imposées le tenebre che mi sono state imposte dans le monde nel spirituel, mondo spirituale, dans le monde invisible. nel mondo invisibile. Dis aujourd'hui, Oggi je me lève mi alzo avec la foi con la active. fede attiva. Je vais maintenant chasser. Voglio cacciare, Je vais chasser voglio cacciare toute ténèbre ogni tenebre qui environne che circonda ma vie. la mia vita, Toute ténèbre ogni tenebra qui environne che circonda ma famille. la mia famiglia. Est-ce que tu peux commencer à Vuoi taper les cominciare a mains, battere le à mani, a chasser les pregare, ténèbres? a cacciare le Élève ta tenebre. voix, commence à Innalza prier. la tua voce, Au comincia nom a de pregare. Jésus, Nel alléluia. nome di Gesù. Oh, Shakabraya Baraba. Oh, Di au nom de Jésus. Caccio nel nome di Gesù. Bien-aimé, prie bien, Caccio prie nel bien, nome- prie bien, prega prie bene, bien. prega bene. Bien-aimé, prie bien, prie bien, prie bien. Prega bene, Prie bien, prie bien, prie bien, prie bien. prega bene. Prie bien, prie bien, prie bien, prie bien. Prega bene, prega Au nom de bene. Jésus, au nom de Jésus. Oh, Shakabraya. Au nom de Jésus. Prends l'autorité. Prends l'autorité. Prends l'autorité. Prends l'autorité. Prends l'autorité. Commence à chasser. Commence à chasser. Commence à chasser. Au nom de Jésus. Tape les mains, tape bien. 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 Au nom de Jésus. Tous les ténèbres. Tous les ténèbres. Oh, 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 oh. Oh, Shakabraya. Oh, Damaseke bébé. Endabara Shekebe. Oh, Yakabrasa. Oh, Dabashekebe. Oh, Nobo Sakaba. Oh, Yakabrase. Au nom de Jésus. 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 Tu es en train de taper les mains. Allez, chasse les ténèbres. Oh, prie bien, prie bien, prie bien, prie bien. Allez, prie bien, prie bien, prie bien. Au nom de Jésus. Je vais te voir prier. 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 Partout on t'avait placé. Ovunque ti avevano messo, Je te fais sortir maintenant. ti faccio uscire adesso. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Je dis sors de là. Esci da lì. Je dis sors. Esci Du trou on t'avait placé. dal buco in cui ti avevano messo. Partout on avait placé ton avenir. Ovunque avevano messo il tuo futuro. J'intime l'ordre. Do l'ordine. Au nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Sors de là. Esci da lì.